gabi tu modal ho sita doan ari mudo gabi berek kami degak kamu marsi paudoan matutu asa ador halupang matugu-tugu ni lompo dor hatiti patugu-tugu ni horbo nang maha musa rumah tua pa iring-iring pahopo saha maha muno tu namar nini saha maha tu namar toro matutu dihamu raja ni buru nami melutung sungoni penakindabuhi patu pahami makor nak kanauli mai makor nak kadadingan tuhamu saluhu naraja ni buru nami tu pahwan na mata ni bata asa duhon nami sama paduhan ni na tua-tua asa binangan isi oping matong dirokan ni tarabunga tu sanggar matong apore matong tu sanggar matong apore tu lubang matong satua sinur mapahap-pahanam muna gabe maakan ni ulang impur magorang maakadadana peng-peng saruma tua kanang matua horas mapardala-dalan mangomon ang partiga-tiga songoni mak mulutuk songoni pe inaroha ala bapak tua do nang akap tarak bapak di son do kemaju atas matong na pihak di pinggam pasu horas mahita saluhu na namar hula-hula nang berburu pe sadi batama nama masu-masu matutu asa saha matong solu satu botene tiga ras nunga sahat ulau tasadarion Ima namar bona tahu kamu saha mahita saluhu na paroh rasa saha malang tu panggabian matutu tahu rasa bapak tua ngabe horas ima oke mak lalu na akapa beman muna ulina denggani ador sorohami tu joloni raja yate silas ni rohanami ime merhite napura tiar napura satapok maratur marajai ase rohami akaina kemon jadi ati buah adong manang dien non ador sosatu amu hita jong-jong masaluna sude do ita maro udah ta amang pada nami beda mang ma na soba marhula-hulai
lanjut. Sama-sama hebat dong. Ini boy, lanjut. Salah hebat dong, lanjut. Iya. Jadi duk saya turun bersia-sia ada yang pun nami. Nontor. Hidup Arianja. Do boruna. Hidup Boruna. Boruna pe maju jujung. Anak-anak pe maju jujung yang godong dah. Tangan dok begenya. Jadi mau lihat mah di Tuhan sab rumah. Oti songoni na boy di sopok kami salu naranya pamoromun nang akka berenami ibe berenam salu na amat teribatama mangbohi akka pasu-pasuan. Asa sa masulu ramanugu bitaw bete ngiras masaha di pasat tamu tu hami akan no denggan sone nang hamar kamu rajan nami. Sa meta pangkebian saat manang tupar horasan. Ribur borasi pirima todi. Asa dohono nabi masuk ngopat dohan dina tua-tua. Asa pirima tongpok hibaul bahlu matok panalongan. Pirima todi muna saluhur narajan iburu nami culu-culu maha muda potan pangomohan. Matutu. Las maduduk tu si tung marlesai las itu tuturo hanami. Tada maha naung gabia akan aniula. Gok akalas miroa hami sampai sahat tubok narion maradu susia do hatung nami napi natu pamu marhite rupiah napi natu pani asa dohon nami masuk ngopat dohan na tua-tua asa harangan na siya balo matong para sarang niliang-liang saya horas dala gabi mahami manjalo debatiar muna dohatak kasih pala seramu na tuhami tupawan na mata debata sah mahita salu na para horasa taat tupang gabian bodi mahami among buru Terjalo aku saya kau tutup. Iya. Ini persembahan untuk tas. Dibagi dua nanti sama mereka. Jadi unak tergantung na sila menonton bukota mata baik. Yak makota kemang di kursi. Dia menikmati menonton mereka unak tutangan na bola. Asma Jombo, Asma Jo abang, geser, lapangan. Video bang, video. Gambar jo gambar.
Ya, mari kita saksikan tarian kedua dari Pahopu Opung Robian. Boru Haranja, Boru Siregar, Boru Purba, Boru Harianja dari Butujori. Alia ya, itu yang kacamata. Ini Purba. Doro haku tahe mamereng horjani bataki. Masih hold doro haku tahe mamereng tortorni bataki. Tuna tabo matahe pakulini oguni. Tuna tabo matahe soara di salune. Marata nang tagaring nari tahe. Tuna tabo masoarani. Tung sotar lupa honao saleng mangoluau. Imagoda nihita bataki. Karbarita dotahe tuluan silebani. Ima tortor nihalak bataki. Masih hold doro haku tahe mamereng horjani bataki. Masih hold doro haku tahe mamereng tortorni bataki. Tung natabo matahe pakulini ogungi. Tung natabo matahe soara ni saune. Maruatak nang tagaring nai tahe. Tung natabo masoarani. Tung sotar lupa orang saleng mangoluau. Imagoda nihita bataki. Barbarita tahe tuluan silebani. Ima tortor nihalak bataki. Tung natabo matahe pakulini ogungi. Tung natabo matahe soara ni sarune. Maruatak nang tagaring nai tahe. Tung natabo masoarani. Tung sotar lupa orang saleng mangoluau. Imagoda nihita bataki. Barbarita tahe tuluan silebani. Ima tortor nihalak bataki. Tung sotar lupa orang saleng mangoluau. Imagoda nihita bataki. Barbarita tahe tuluan silebani. Ima tortor nihalak bataki. Alau si gonggong meragat. Si Gopri dia. Oh, abang si gonggong? Masuk ku bang? Oh itu? Hido. Baju sian haulongi inang mi. On nasi olong marinam don. Oh masih rejo. Duit nama tulang. Spesial do bisa dari on ayo dong dope nongmu. Adong dope ngaji mulu. Ayo. Kadang lembu.
Bapak mau pindah kandang umbe. Saru pak kita memang anak yatim piatu.
tahun acara pinoparnya Puktara Jagondang nunga dengan mardalan mulai nasugut sa sadarion jala di sialalas ni rohanami pe aka amang inang tong doh buat kami perbuini tangan nami songot tada sihol nami tuhamuna dan tua nami jadi molot pe songonon da terbuat kami otik tak sihataan budak tak sipujion alayang gorohan nami mian dihamu amanami doin anami tuarina neng ro babuak kamu hami di yang muna asanggiat di bagasan hai pason hasihatan Jepang akan dijalahan dapon dan niluluan asanggiat tujulan ni areope boilam tutabana godang na benon nami lau si luan di tangan nami tuhamuna hula-hula nami butima songonima hataki hatataban mau liate ma di pariban nami napasaton akahatan naulina dinggan di tengah-tengah ni pungat tak jadi mau lihat ma parjolo nang dono nami di tuwata perdengar bahasa nama jongjong Tia suara na tinopa ni pemerintah otik 10 tahun gudang 10 pujion tinaba bulung nisabi mangihut bulung situlan tung songonope papenen nami unang maadong marsisol solan sudema hita makalason Matutu asa si titik masih gopa golang-golang mapangaruna tung songon ipe songon siluan di tangan nami mararapok kamu hula-hula nami mereka reja di tangyang muda di tangyang nami amat tadi batama tong manggoki aka pasu-pasuna horas ula-ula nami baik kamu ma godang na bartusi ban mamang padeh amuna dua man iya ser on satu ngajong pasan tuh ser mah unang tur pasan tuh ya udah tur mulai saluhuna lasroa nami di hari tamuna kuberi kami do memang haroromu mulai nasugut memang ada muda sebagian alai pos doro nami marsatanya angat duit dari si ati penang muda nasida jadi molotung hamu pe nakeng perakilan dapat saton satimuna manang songon pangurupi muna tuhami lasid doro nami disi dang pola huberi kami nyan nileni alai huberi kami nakening luar biasa ada pihak boru bere sen narwaku senggiak matutu diapka perhatian mui mengurupi hami tujulan nero nartong argama tong ulauta dinahita namar hula boru ulalok kami do lo jado mu manarioni hudu kedua mengulau-ulaumu lau mengurupi hami ati penak kening paket ring disuruh hami berek kami do hamu tong mengurupi akka nani sunur nami sian perketring alani salu nasi lel muneti hami yang go hami tong madok mau lihat gudang do di hamu
Asibas mahami salukna raja nu ulah-ulah muna majalo asimat tong ruan debata marlipat-lipat gadda dia musika na mangalian. Satu sanggar matong ngapor itu yang mana satua sinur-sinur matong pahapanam muna gabi-gabi ma nang akka nang yula. Asa yang nak kamata bo mapapari diyan manang tu dia hita salukna terlebih ma amang boru nami salukna peno pernah pungta raja godangi mangalaka saya tu sima dapotan persaulian Matutu. asa sama solo rak manu bintawuten ni tegaras tohori dong mi bulan saat tamu gabian jal horas-horas catong tong ma diramoti Tuhan Matutu. jadi soni ma pinasa Moliate manhita akan namar pariban marsi parisak kita ate dos marwat ate sude pariban akan makaraton na tinggal di huta te ta ujugi magodang tak moliate mak sangoni maraja nami naking na terternami las marwamu otik sosadia pe na bohu pasatami mangido mahami asa ujungi hami terternami alana nunga bok nyari amang pade nami tinahu main na mualtiyo siya tao ni panahatan ni bait tu gucci-gucci dison hami akaboru nung asay manotor laos mangido mahami hasahatan horas mahula-hula na ng boruna horas akan natorop mangomo man ang akapar musik bedamang masaha si tiyo jadi aseboy acara bebas aseboy mula akan namulak di bama tangyang 10 ulota ditutup asa saat nauli saat akan nadengan nakok dia ke persaulian nakok dia ke hagabion beda meng dihami si monang-monang si tio-tio las padomu tuha saatan Tabasada Rion di hari paduahon di tahun 2022 Hubolus hami tahun naburuki 1 tahun nabarion di bagasan las niroha jala martabataba nang las niroha nami di partikianon dinaboy hami Tuhan Jehovah debata marpungu paparannya pung nami opung raja godang suang songoni dohot di hula-hula nami dirajai raja sinaga nasya gunung dolo taruli las niroha hami dohot taruli dia kapasu-pasu marsangat maho Tuhan Jehovah debata marhiti ulon nami sadario huboto hami sian pangalakka nami nang saluhut na mamulay mamuhay sian na mangujungi ulaw non dang apalatamani hami Tuhan Jehovah debata alaya lamanada doho sian hagaleon nami posto rohanami Tuhan Jehovah debata marpamuati roham diaka hagaleon nami mulutung pe sala di padohan hami maradopon nasa hulaula nami mulutung pe gogosora nami maradopon hami na mardongat tugu mulutung pe dang boy tarele kami raja ni pamuron nami bere hoti bebere alai huboto hami do Tuhan Jehovah debata hinorhon ni akka hagaleon nami doi dibaheni marpamuati maroham dihami akka natinopamo Tuhan Jehovah debata sakap nami
Dia ka cita-cita nami hami akka namar dongat tumu marhamarangi peparan ni opung nami song soni raja ni boru bere do bebere. Asa sisada tahi do hami sisada urdot sisada pakilala dot sisada las ni roha. Ino di cita-cita nami Tuhan Jehovah Debata uwen nahubar pen hami perpunguan si songono. Namangelik namangido mahami Tuhan Jehovah Debata. Huboto hami dang apala sikop do pesal na paparan opung nami marpungu di hari sadario. Adong do di tano perserahan na subuhi mulak hinorhon niaka pergumulan ni nasida, hinorhon niaka persahiton, hinorhon ni ekonomi na sumendukung, hinorhon niaka rikon niaka ulaon. Alayon na mardongan elik mahami Tuhan. Tongtong maramoti nasida saluhut na bulutung di dia pe nasida maringanan dohot marulaw. Jala pos dorohan nami Tuhan Jehovah Debata. Nang songoni dia kadongan nami. Nang jumolo mulak sian tonga-tonga ni ingananon nang manopot akka ulaon na manopot nang akka bagas ni nasida tongtong ramoti nasida Tuhan di akka perdalanan unang hurang manangahan pos dorohan nami Tuhan dihami na tinggal nuaing di ingananon adong dope akka sihatan nami adong dope nanaing si ulahonon nami na pos dorohan nami Tuhan Jehovah Debata makkoron akka nauli makkoron akka nadenggam masaluhut nai asang giat dia ka cita-cita nami sahat may dia ka ujungna makoron akalas ni roha jala tawasang apon may diguarno muliati ma Tuhan Jehovah Debata dang apala boy terpajojor hami salhudna akan na dipangido roha nami dang boy terpajojor hami salhudna dohot dia ka las ni roha nami dohot pujian nami pos roha nami manada roho dia ka hagalion nami mulutung dohot dia ka perdalanan ningulu nami tongtong hami mangulahon akka dosa tongtong hami tersuladit diaka hagaleon nami makorhon akka hahurangan marodopodongan nami nang songoni maradopon akka raja di pergelengon nami songoni terlumumi maradopon hula-hula nami tongtong marpamuati roham uras mahami Tuhan sianakka hasalado dosa nami asatumba dia hami nagabe hasahatan ni asido tolongmu terlumumi diaka tabbani pasupasum tabbani naukku jalo hami muliate ma Tuhan Jehovah Debata hujungi hami perpunguan namion marsangap maho di tonga-tonga nami upasa tami madaging dohot to di nami marhiti anakmu Yesus Kristus si pangulu hami asin ni rohani Tuhan ta Yesus Kristus dohot holong ni rohan Debata ama dohot persauran itu diporbadia mamadongani hita olat nion rodi saleling-lelingna amin amin tangyang marsitangyang amahita asabuhi ta musi pajupang diaka ari halehetanna natasakapi diaka parpunguan manang akka ulaon las ni roha dok di roha dipunguan ni oppu raja godang dihita saluhutna pinoparna muliate ma nang di panitia tarlumubi mei di pinopar ni parbutu jori saluhukna naung makalo jahon akka ulaun persiapan tu pelaksanaan ulang tahun manang pesta ponataon ni peparan ni oppu raja godang dan tarurupi hami manang tardok hami manangaha siasi marohani Debata lam ditabai dia hamu akalas ni roha dipasu-pasu hita saluhukna diaka pargulmiton ningoluta asaboy tabayan na dumenggan muse nakining nunga dipasat hamu tuhami 3 tahun na nengro molo ni hitung sonari tahun 2023 berarti molo masa taulah muse partangyangan pona tahun ni punguan raja godang berarti tahun 2026 Mei di hutan kami Mei perbadar Jawa iya pinopar ni Oppu Charles alani dihita pinopar ni Oppu Charles perbadar Jawa saluhutna ikor radedo hita sada tahi sada ulaon sada sakap
ikut lebih dumengga muse benota nunga dengga di benak ka abanta. Nah kita anak si manja-manja ikut lebih dumengga tuh muse benota deh. Ero kan siapa dari tadi sih siapa deh. Iya, terima kasih. Jadi sengoni mah dihamu salu nahanami anggo hami trikot dope dihami aka panuturion dok pangajarion ayak kana poso dope hami. Jadi mau tu ngadong pe ulamu seta patupa ulaun mona tahun 2026 dihami mabonani hasuhuton bolahan amak parbadar Jawa to tongdo tuturi hamu hami asa tu denggan na ulota tu aka ari namangihut mulia tema dihita saluna terlu mobi madihamu raja ni buru nami na to tong berjuang hamu manupaki madongani hami mangulahon nasa siudon nami anggiak matutu di pasu-pasu tuha kamu saluhubna diakka ulaumuna asanggiak dadong dalam muna mangurupi hami patururehot akka hula-hula muna tu ulaun namangihu muse di pinopar ni opu raja godang khususna hami sebagai tuan rumah di Bandar Jawa asana pura tano-tano marangging marsiranggongan ati pe daging tapadau-dau totong mahita daging toditai marsigonggoman asa sa ni solu maiti no gutubotean nunga di pasat hamu tuhami gabe tuan rumah musa di tahun 2026 saat magajang umur tak leleng mangolu sangonak kababatuon ati pe na 26 totong malu marjoket satu panggabean satu perhorasan horas marihita horas mahoras iya tu dia anak kau kasih itu sudah itu kita bukan anak tu kami jadi aku sudah horor nami mau lihat yang berhamu abang nami angin nami naburu nami bapak nami omak nami saluna di ulau tadi bangsa sadarion tiur nang do perlangitan lau sido na sugut tangyak di dalam borja pungta raja gudang opung naik kado ulau nami bangsa sadarion patiur perlangitan ini nastohon kejadian ini itu tak aku sunggutan jadi las maruhana misaluna di dahu bereng reta di hita saruna dan dang pada 100% tu behita dah dirol dang dope gudang dope nasuhari lain ak pesongoni akahalangan lalu di bah halangan nasida martangi tangyang masih tangyangan bahita asang dia nasida pe tu tahun depan tu tahun 2020 naik parade ini apu tapu di dalam bumi apu tapu dengar nasiap kemudian apu tapun di dalam bukit nasi dah makan kasuton lasmar hatta jadi tu sokoni pe hatta nabu pasah di bawah kiri lalu lasmar hatta saya tu hatta memang kau upar kaya par horasan pasah amat bangki kembar kali saya mau nemu kana ala ketepatan nuaing tohome poparan ni si nomor 2 ma di nama kasuhuton pulahan namak alai au mangido ma tuhita saluhuna ala au manuaing poparan ni opong dorta nama jabui au mana tinggal di jabuni bapak tokian au ma apu tapu nasida las au ma tinggal di son ido tohodi yang dia mernasik dohita sudi mernasik dohita sudi. Jadi songonima si dohonoku jala hobereng di grup tei matsai godang do pehitan na somarsi tadaan holan marsi cetingan aledang marsi tadaan jala godang do be musai di grup tei hulala poparannya pung tei na masuk jadi bolu boy tu hari ke depan tapa godang mai masuk mai ta tu grup ni opung ta opung raja godang ate jadi songosya kami ma apalah nah majabui ni kuma mau lihat ma di tengah-tengah atas saluna mau lotong soni betu tu nasugo tapi nyambutan nami agal-agal sitelukin na telu dawar daul mau lotong ado pe dia akan lebih hurang di penyambutan nami di ulata dia bagasa sadir di batama napasat agulapul jadi mau lihat ma di tengah-tengah ta marsanga ma di bata laho ma masuk kita poparan ya pungta opung raja godang mau lihat ma di tengah-tengah ta ahok kita mon honang sampai mailahita molo sa pala na mailama
Unang mapilay lahon misal ipatupa alay teng terigo hisong na ni tulang na punta nadi kantelon ima opong raja godang guar aslina dangok kamu maboto sauduran 100 untuk opong Priska anakna opat asa murai tongemu Jonia Jorialam Jaibuk Jailam Jojo Jaja Jonia Jorialam Jaibuk Jailam lomok kudu manggario puku jadi ingat tamu mai yopung tajuniaun sahala gurun ido sadigelarion guru huta opung borui 2 boru sinagado 2 cik guru hutaon naking ngahudok warna ima opuidan anak paduahon ima jorialam jonok do itu butu jori jorialam 2 opung tadi sih dungi jaibuk disulim di bulu melado holan opung tukar do di si opung ta amang uday ma na bapa ni itot ta si titi takas do naking idokon lait tanoni holan itu si titi nama nomor 10 sada sian bulu lado molo siya bener Jawa dong dotong 2 opung tadi situ bunyi opung sarles naking ima opus daida dot opu maruli molo opus daida nga sudah hitam mabotri holan opu maruli nama nyom masih maruli nyanang gina maharin jong majo si maruli isi sarnai teh sigipsan nate sigipsan sadanai dungi si maruli Setabi gular ribamakku siaman harianja aman harianja gelengyot dulu au masih maruli si nomor 2 si Gibson si nomor 3 si Maharin sada mai botokku marhamulian tumuara tumarga syaturi jadi kami sudah keluarga ni setabi bapai aman harian yang ngabar keluarga bisudi ya umana syakangan si maruli tulu gelekku bawa sudah dangarung buru tang dope ngau usia tonggo ton usia teh kang